Okupante arredór Eskola Sekundáriu Jerál 4 Setembru até agora seidauk simu karta notifikasaun ruma husi Ministériu Edukasaun kona-ba hamamuk fatin refere. Mezmu antes ne'e, governu liuhusi Autoridade Munisípiu Dili no Terras Propriedades fó ona karta notifikasaun ba komunidade sira ne'ebé durante ne'e okupa arredór eskola iha Dili laran, maibé to'o ohin loron okupante sira iha arredór 4 Setembru seidauk simu karta notifikasaun. Diretór Ensinu Sekundáriu Jerál 4 Setembru, Sérgio Alfredo da Cruz hateten, parte eskola simu ona informasaun husi Ministériu Edukasaun katak, iha tempu badak, sei fó karta ba okupante sira-ne'e hodi hamamuk fatin. Nia rekoñese prezensa komunidade sira iha arredór eskola durante tinan barak nia laran impede tebes prosesu aprendizajen, tanba sira halo movimentu barak liu. Profesór sira ne'ebé mak hanesan dehan, tanba sira kan uluk la'o rai, ema Indonézia sira uluk mai Timor ne'e kan hanesan dehan la'o rai, entaun ba sira ne'ebé mak hanesan hela, para hodi tau matan ba eskola ne'e. Ne'ebé hanesan hodi Indonézia karik ema dehan mes guru. Entaun sira hela iha ne'e para hanesan hodi tau matan ba eskola. I wainhira kuandu husi parte munisípiu nian mai, ko'alia para atu hamamuk fatin ne'e, sira mós hatete ba ha'u dehan sira prontu atu koopera ho parte governu iha kualkér tempu. Ne'e sira-nia liafuan ne'ebé hato'o hela mai. Ne'ebé sira dehan la iha problema. Wainhira karik karta ruma tun, ami prontu atu koopera para husik hela fatin ne'e. I aleinde ne'e, iha funsionáriu na'in-rua iha Ministériu Edukasaun mak hela hotu iha arredór eskola ne'e, ne'ebé sira prontu. Karik komunidade sira-ne'e simu ona karta notifikasaun husi governu? Sin, karta notifikasaun mak, tuir ha'u-nia haree, karik seidauk, tanba karik sira simu, entaun hetan iha mós koñesimentu ida mai eskola. Mas durante ne'e ha'u seidauk simu karta ida husi parte Ministériu Edukasaun. Karik parte eskola mós iha ona be, ne'e informasaun husi Ministériu Edukasaun kona-ba karta? Sin. Husi parte Ministériu Edukasaun mós hato'o katak dehan, ba komunidade sira ne'ebé mak hela iha arredór eskola ne'e, iha tempu badak, sira sei hamamuk fatin, atu nune'e labele fó movimentu livre, tantu ba komunidade sira no estudante sira. Karik durante ne'e komunidade sira-ne'e impede prosesu aprendizajen? Sin, ita bele dehan bele mós fó impedimentu ba iha prosesu de aprendizajen, wainhira kuandu prosesu de aprendizajen la'o hela, hanesan komunidade sira-nia animál sira hanesan bibi, di'ak ida kesi hela iha parte janela turma nian ne'e. Entaun ita hatene bibi nia teen ou nia mii ne'e dois. Ida mak ne'e, depois ida tan kareta, motór, movimentu livre loos iha arredór eskola, i rai-rahun, habusu rai-rahun. Entaun parte ne'e ita haree hanesan ladún furak ba iha prosesu de aprendizajen. Karik parte eskola mós iha ona koordenasaun ho autoridade lokál, xefe suku Baliding, sin, kona-ba asuntu ne'e? Sin, klaru ke eskola sempre iha kooperasaun ho parte autoridade lokál, para oinsá atu bele mós fó hanoin ba komunidade sira ne'ebé mak hela iha arredór eskola. Para wainhira karik iha parte governu mai para atu hakarak hamamuk fatin ne'e, nu'udar lideransa lokál, com certeza sira mós presiza iha koñesimentu. Karik informasaun ne'ebé diretór sei rona ne'e, karta notifikasaun ne'e bainhira mak sei fó karik ba komunidade? Sin, karta notifikasaun ne'e mak até agora. No totál komunidade ne'ebé hela iha arredór eskola refere, hamutuk uma-kain tolu, iha xefe família na'in-neen, ne'ebé mak okupa fatin ne'e dezde tempu Indonézia to'o ohin loron. Reportajen Epifania de Carvalho, Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.